jeneng, dia nak video, nah, jero mangku buang aja, nah. Ah, kucing mesti ya. Apa, Dena? Kekunet tuh. Jeneng. Ada kena buang-buang di palingan. Ulung, ulung, ulung. Ulung. Ratu Ida Dané Tiang sareng sami. Om Swastiastu. Swastiastu. Garjita manah titiang lamunan buka jani kénten. Napi sané mawinan? Boleh alasan titiang ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané sareng sami. Sing kalih ring sesuunan sané katurang puja wali sané mangkin kénten. Niki kangyan niki nggih. Pak nggih, Bu nggih. Tiang dadi nak luh kapak-kapak nika. Niki wah tiang abad niki bantiang nika. Nggak pakai jangkep. Ya, Ratu kegah duur kegah betén. Ratu kadén tiang aluh dadi nak bajang mangké kekewah. Yén tiang dadi nak bajang mangké nak tula bunga suda kemang, suda mekar. Akeh ratan kita melilingan. Inyawan dok ngicap ya sarene ye bunga tegetan niki, sapa kewah tiang apa kebajang tiang itu. Ngeceng kadang baru. Ngeceng kadang tambah. Nata bajang aja bang, aja mecepok. Ada bangsa nika napi kata nak. Ada bangsa nika kenyem manis bangsa. Satu, Ida Dané sapa mapaksin niki? Jaga jarak, jaga jarak. Hah? 2 senti kan, 2 senti. Ratu, sampun mapaksin nih. Ya ampun, ampun Bang Peno mapaksin nih. Yang Bang Peno. Tapi vaksin apa itu? Oh, yang Sinovac. Ya vaksin nak liu mangkin Sinovac itu untuk nak laki-laki, kan? Yang untuk nak luh Sinobu. Iya, ada yang nak truna-truna, lén bén anu vaksin iki yang nak truna-truna. Yang nak truna-truna, adané vaksinné Sinolak. Iya, ini yang luh, nak bajang-bajang, adané Sinopék. Ajan, ajan nak luh. Kan mesti kéto. Ya nak tua-tua, ada masih vaksinné, ada masih vaksinné, ya nak tua-tua, ya nak moni-moni, adané vaksinné Sinon, Sinokék, gitu, Sinokék. Untuk kakek-kakek, Sinokék. Untuk né luh, Sinodong. Untuk dadong-dadong. Sing lucu ya? Lucu. Sing, sing. Sing, sing. YouTuber, YouTuber ya, liu saja nih. Mungkin mangkin mau mengupload. Ada raga apa sing bareng. Undang video kadang mau anu, ada gelut sing bareng. Napa ngékén ja kena. Otak guru sing pusing otak. Iki panten titiang cang kén ngemel-mel awak wénten ajak cang ngaturang ayah san mangkin do dija ya lakon Déwa Agung istrin tiang iki. Déwa Agung istri. Déwa Agung istri. Tuh. Déwa tiang ngajak kéné tau. Kak Bibi sampun ke, oh, ora nak biasa no rena. Yén ni kau jangan betul, yén anu apa dana patuhi apa protokol, protokol kesehatan, protokol, protokol. Protokol. Hah? Bisa yang orang protokol. Ya punya. Protokol kesehatan kita cuci tangan, kita orang jaga jarak ya, jaga jarak, kita orang yang boga tenengan, orang jaga jarak, nang ini itu gitu. Ada pesu yang ke tebot yang ke tebot itu ada punya jarak, itu jaga-jaga. Ada nang sanu maling jarak. Déwa Agung istri. Aduh. Ati sing pragat bareng. Durus-durus, Madam. Rai. Engkén. Rai. Yang. Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai. Ya, tiang, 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 tiang. Terus, terus, Madam. Rai. Ya. Suba jam kuda né, suba jam kuda né, jeneng nyén. Ratu, jam kuduk ada suba niki. Jam kuduk ada suba niki. Ah, jam, nak yang nak takon, yang jam kuda yang bangun, jam kuda yang bangun. Jam kuda atu kentang matangi. Ah, jam 3 udah serem. Oh, tawangi. Oh, jam 3. Ati kentang. Jam 11. Hah? Jam 11, eh. Oh, kéto, pernah engkén ambek najak engkén sound system né. Halo? Ya. Nah, duduk, duduk, duduk. Siaga nang Ida Rai, siaga nang Ida Rai. Ya, nggak siaga niki, Gusti Ayu, medal belag, medal belag, medal, medal, Gusti Ayu, mangkin kan medal. Memang caranya kéngkén. Ah, kau, dija kau medalan tuh. Iya, menurut nyi, cara nyi ja pusuang. Pusuang, eh. Di sisi pusuang Pak Bedek tanggung jawab. Ya, si pusuang di. Nih. Kan pegang, pegang. Rai. Apa? Napi? Ngomong siaga nyi, siaga nekak imannya. Eh, sampun, sampun. Pesongane Duduk dulu. Wéh, ngujang ngelit-ngelit kéto. Sugra tiang Jero Mangku. Apa nak iki vidéo Jero Mangku? Jeneng dia nak vidéo nak Jero Mangku buang aja nak. Ah, ada rai. Iya. Jero Mangku ni masak ini ni vidéo. Jero Mangku capek nak, makan Jero Mangku. Masa kéto ki ngraos Jero Mangku? Sugra tiang Jero Mangku Istri. Sinampura dinya mantan Bupati Karangasem, Bapak Gedé, punapi gatra? Nek ija nek percaya ini, ini. Aja no. Rai. Ya. Makesiab cang ada pesu tawang i. Ada lagi makesiab. Di lapang sepak bola cang ada rayah calonarang tawang i. Ija ning ada rayah. Ija niki. Di Karang Dalam ning ada rayah tawang i. Eh, patut sapunapi? Banjar api niki ada Jero Mangku? Oh, Banjar Sayan. Kan Karang Dalam? Karang Dalam dua, eh? Oh, Dajan. Ah, hati Jero Mangku kan banget, eh. Eh, ini lah cewek-ceweknya. Orang yang Jero Mangkunya gimana? Masa Jero Mangkunya di bawah, kayaknya di atas. Ah, Jero Mangku, Rai. Punapi, Ratu, punapi. Kénak rahayu nggih. Nggih, Ratu. Jero Mangku sané iki punapi? Nggih, becik. Nggih. Sugra nggih, Ratu, nggih, tiang bungah nggih. Yang mana anaknya, yang mana? Yang mana oka Jero Mangku? Niki okanya, kenalan sama mama kedua, yuk. Itu anaknya, aku tantenya. Eh, jebak nih. Sing ada tante di kami sering kita lagi. Ah, benernya. Nggih, tanggiang. Beli kamar di lima kali, beli beton ke Bongkaso. Artiné? Yang dapat dari penari penontonnya luar biasa dengan tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Mungkin napi niki ajang, napi niki di muka kamera agen pos langket. Swastiastu, Dik, yang kamera kuning, kena kongkong. Niki ngeselat badang niki. Swastiastu, Dik. Becik krenengnya tuh. Rusak kayu tiang ngigel soalnya. Aja, ini nang tiang. Yang nangke. Nangke. Jujur, naik sama jujur, jenangnya. Bangun. Bangun. Konten. Maksudnya? Hah? Sama orang dibangun. Konten. Bangun nang apa? Terus lagi bangun apa? Kita dulu gini. Maksudnya yang bangun dibangun nak ni. Oh, gitu. Aja. Bangun, bangun mah kejang. Ah, ah. Terus lagi buang ini. Gitu kan buang. Nak bangun kejang jadi kan. Nah, jadi. Enggak, Ben, enggak. Kena ratu, ratu. Oh, gitu. Ini dari apa? Hah? Ini dari apa? Di jelema. Ketawa kan ini di jelema. Lah, lagi negak, eh? Nah, nah, jadi bukan bos negak. Masa gitu di negak, nak lo tahu lagi? Iya, aja. Enggak. Aduh, aduh. Enggak, Rai. Aduh. Enggak. Kepet. Apa lagi dijepit? Hah? Apa lagi dijepit tuh? Tebu sing miji. Apa artinya? Tebu sing miji ya. Apa artinya? Tebu leto. Ada sing buang-buang di palingnya. Maksudnya? Hah? Ini. Utusan kan? Nyi, jorok nawang nyi. Nah, to kan cepok. Eh, nong nyi. Daripada saya majeneng. Nah, tapi coba nyi bangun dulu, Rai. Pén bangun. Bangun. Pén, pén ora negak. Sing kéngkén sama tuh, Rai, ya? Oke. Kéngkén Pak Pecalang tuh. Halo, Pak Pecalang? Magenep anu, jadi wang. Eh, jangan jadi seksi magenep tuh, Rai. Oke, tuh. Eh, dan tukang juru parkir kan itu plot-plot nih. Tawang di tengah, cang anu karpet, sabar ka dini, tawang menék gunung, karpet di bawah kaso. Engkén menék gunung? Mendaki. Ijang di karpet di bawah kaso, tawang daun kuningnya. Oke. Tawang daun kuningnya. Ah, tidak tahu. Kebongkang. Kebong. Aja. Siap tuh tiang jero mangku becik tuh ya. Nggih. Eh, jero mangku lewat ijang. Ah. Oh, tiang, tiang ini. Ah, ampun. Kurang jago makan kedondong. Di kawan sebelah bantu. Ini apa artinya? Tepuk tangannya dong buat penabuh. Buah, buah semangka, buah durian. Artinya? Hah? Artinya? Buah semangka, buah durian, buah apel, buah manggis. Artinya, artinya? Anggon kebokan di luar. Aduh, lah ya, macam. Wah, iya, masa tuh busan kéngkén tuh. Hah? Kéngkén tuh anu penyangro luar biasa tawang nyi. Tuh, makan sedap. Luar biasa. Luar biasa penyangro tawang nyi, tapi nasi kotak ini tawang nyi jamnya apa? Apa tuh? Siap. Jangan nasi kotak kok aja-aja nih ngelah Bang Jang Sinawang. Ayo, Rai, kenapa? Ayo, ini apa tuh, Rai? Seleb ada tawang. Kenapa ya tiang ngerakit jero mangku sareng bapak niki? Pirang nyi jero mangku? Sana besut, saya tinggal udah nyi negak. Bangun nih, Pak Haji. Siapa napi, siapa napi? Tawang nyi, Rai. Ayo, Rai. Naik, naik, tawang nyi. Dan tawang yang ada, ada napi. Eh, tawang nyi, Rai. Naik, naik, naik. Rahasia nih, rahasia. Rahasia deh, Rai. Tawangin lah nak ini, nah. Yang pilak 5 juta. Rai. Eh, tawang. Iya, iya. Ira song gitu. Ya, ya, maksudnya tawang apa dah? Tegang. Ija ngatur ayah. Ija di pura. Aja ni kéto, jingi. Cingana sebetulnya pedangnya atau lagi? Ni AO, AO, coba jeneng bedak lagi. Endren bang, kamu bunyinya no. Oh, tadi apa? Apa? Endren. Sing dadi kéto, cingak di depan nanti campur ayam mai dirai. Cingaknya, uli kurang tiban cang menanti-nanti kéné penontonné. Sesuai di depan solah, Bapak Pertiwi sih kéto. Iya, ada. Inggih patut, inggih patut bungut nyi, kada nyi. Darma wacana cang ada nyi. Nggih, beli nggih. Sapa punapi sayang? Hah? Tawang cang bapakné, Rai. Bapak nak nonton, nonton émon napi nak nonton Calonarang napi nonton napi? Terus bagus cang tolih, Rai. Pasti bapak ada berpikir, "Kayaknya yang tebing di tebing bapak." Soalnya, sila mungkin ada anu ibu. Kan? Depan ini cara foto ibunya, Rai. Tapi ajak-ajak Bu sentral nih. Wéh, da perwadan kéto sentral, kalau nak kéto sentral orang. Mencaranya? Hah? Mencaranya? Dah bisi jalan. Yo, anak kau apa aja nak? Yo, anak sentral orang. Ini anak kau, ah? Kadang celeng sih, Pak. Yo, nak takon ibu, tapi ajang bu, kata nasi, nasi, yo, saya sentral. Adi, sentral ke orang. Adi ki panas. Hah? Kita pete ada, no. Ah, pete, Bu. Macam kita sentral ke orang. Tapi yo, potong ibu tuh. Daripada cuma potong, ah. Kita bawa ke jemur, tawangi. Tawangi kita bawa ke jemur. Apa tuh? Ngobrol ke lemu. Oh, gitu. Ah, yang lagi kan? Engkén. Kita bawa tetek. Engkén, Bang. Kita bawa tetek, coba ini tawangi. Bang, Bang Celeng. Bang Haji. Eh, Bang Haji, Bang Haji, Bang Haji. Eh, Bang Haji. Wéh, udah lu, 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 lu. Kata cicing. Sing kan ngomong Bang Haji, ini sewot. Tetapi kena kéto. Maksudnya? Bang, apa kacangnya? Ada, saya tadi apa kena kéto? Mana ini caranya? Caranya nak ngomong Haji ya? Haji, Haji, saya lu, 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 lu. Awas. Oh, iya, benar gitu. Coba Haji ini kan benar. Haji, mari, sini, sini, sini. Oh, duduk ya. Pejak sabunnya ya. Udah pejak, bungut di mana? Bekejalan, bungut, bungut pejak. Apa ngan ngomong? Ini nak gitu, nak ini. Daripada saya gitu. Lah, kerja raya atau lagi, apalagi? Lah, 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 anu raya. Apalagi calon kurenan cang ini gitu loh. Wah, kurenan ini. Iya, mabalik kurenan cang awak kayaknya. Emi. Nyentuh. Nih, pecalang Pak Edi. Pak Edi kenapa nutup masker? Mana? Hah? Oh, protokol. Eh, apa namanya saya? Yang pakai masker itu? Eh, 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 kamu buang sekali loh. Eh, masa pakai perempuan dibilang disuruh maaf ya? Oh, Pak, coba buka masker, Pak. Buka, Pak, Pak, Pak. Selai. Ya. Coba buka masker, Bapak. Payu, Pak. Payu, Bapak nyuang dia. Payu. Apa nomor kuda? Nomor 1, mat kurenan jumah yang kayak bejak bungut cangnya tanggung jawab. Buang, Bapak ini, no? Woi, jema-jema, apa bena? Tadi kena. Kenapa ini jema? Hah? Apa ini jema? Ini beteng. Itu tadi gitu tawangi, mencontohkan yang baik, nah tawangi, mara cang nyemak, ini nih, Gus, tawangi, kan bener di sini, nih. Seluk nasi, Pak, seluk nasi. Ah, wah, cenik, itu tadi gitu, nih, nah. Ah, biasanya tuh bapak ini, beli ini tuh goreng-goreng, nah. Dasar kamu laki-laki ngeliat boy, emang. Jangan lagi rame-rame, nah, disuruh gitu, kalau sepi-sepi, ayo, gitu, nah. Niki kan lo tiang milu ini sing jogging. Ya bapak sing amangke nasi. Mungkin cara orang ini sing. Nang kalah nih. Kalah kene. Ayo, Rai. Ayo. Ibu atur ayah, ini magending. Ya. Magending. Oh. Magending napi? Eh, jepit nih kan, sirahe, Gus. Lu pada potongnya cari soto, di Jarwo. Cingak ni sirah ni boleh celak ke anu, ah. Ke besi ni cara di TikTok, potong sekinak, press, kayak ini nah. Aja, ni bapak ni. Sugro. Ayo, lagi magending, nah. Magending? Ah. Dia ingat-ingat, ah. Agak ngilu hidup, ah. Lagi pakai sing hidup. Sing uga nyi kejat-kejat tuh kadang tadi tuh amor. Oh. Agak nut banget kan anu, roh. Oh, oh. Artinya baru nas vario ni tuh. Hmm? Baru nas vario ni. Apa nih? Vario ni ane pidato. Iya. Motor vario ini tuh. Nih, kan nyilih, nyilih motor tuh. Oh, nyilih. Bang, ini kenapa? Eh, kan nyilih motor kan Pak Rio. Oh, akhirnya Pak Rio nih lah motornya. Apa? Kan kamu ini? Nah? Kok tak kewah, nak ngomong jak ni, nah? Nah, sing kengken idap-idap ni sang ben aja nio. Yang kamu gending. Nah, gending, nah. Ayo, cus. Isih nang kene musik nih. Eh, oyongnya raga tuh. Kang kene lahen kan mesti. Magending apa? Ah. Gending Bali, nah. Gending Bali, nah. Gending Bali, cara di Bali-Bali TV. Nah, kan 300 sih nama gending. Hah? Kan 300 sih nama gending. Eh, nama besar. Nah, ayo, nah, ayo. Awak kan 300 sih baru. Nah, ayo, nah. Hah? Ayo, magending. Magending. Nah. Gending apa kan? Jadi di Bali-Bali, gending lolokan. Lolot. Bisa sing ora lolot. Banyak, banyak. Gending lolot, lolot, lolot. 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 Ayo, cus. Gending cecak. Ah, cecak. Ah. Nini liu bisa gending cecak. Ah, ah. Cecak, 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 nakal di paduan, mamane laku, suarane bakat kuku. Janin cecak masuara, Ramadan cecak hidup. Janin cecak masuara, Ramadan cecak mati. Lagu Bali. Coba di Bali-Bali TV. Judulnya apa? Cecak. Cecak. Gending lolot. Ane ngenyanyi lolot. Ijen gimana duduk lagu itu? Di Bali-Bali TV. Kok tak bunyi kena endeng? Konen. Nyanyi kena endeng bunyi. Nya, nya. Cecak, cecak, cecak. Cuak. Ini dong, iya. Lah, tadi nggak tahu angin. Ada, bukan ini lolotan, ini semangat. Apa judulnya? Bali Rock, Bali Rock United. Aja. Bali Rock Alternatif, Lele. Ada Bali Rock United. Kene, kene. Eh, Bali Rock United. Sepak bola. Sepak bola. Ini nak udah. Ini nak ni. Makan. Kadé janji nak ngeling to aja. Ayo, Rai, kali ya. Ini kan. Ini berapa ya? Oh, tadi. Ayo. Ayo, Ki. Oh, ini apa nabung gambarnya? Ada kudong nih kalau ada dua. Ada dua. Ah. Banyak berama kan. Eh, ada ini, di sini, di sini. Ini, di sini. Siap nih. Sini, Mami. Udah nih ke belakang. Hah? Berarti ibu jangan balas dendam. Cang dini. Cang dini. Oh, bading. Oh, bading. Cuma kéné penjam meeting ngak nyak nat. Ah, ngak nat. Oyong nawa nyentuh. Oh, isi. Oh, isi apa? Nas. Oh. Bau, bau. Udah nas, jangan ya. Coba tak meeting gitu. Oyong mah pang-pang makan mah. Cang sing nang ngak nas iya. Dan apa nama? Ayo, Bli, joget, Bli. Wong gitu. Oh, joget, jangan nih. Joget, kok nih, Pak Yo. Ya, usah, rasa. Ayo, Bli. Oke, ya, sané sareng sami, sané katanya memimpin, kita dulu, dulu, mungkin wénten joget kebon. Oh, joget undangan. Wih, apa ni perkosaan? Apa ni perkosaan? Swastiastu. Ayo, sayang. Ayo, sayang. Ayo. Ayo, Nak. Ayo, Nak. Ayo, Nak. Yang mana tuh lagi pengen yang mana? Ayo. Nggak apa-apa, yuk. Eh, sini, Nak. Oh, tetapi kita nggak bertanyarnya. Ayo, sayang, yuk. Ayo, ayo. Ah, naik. Pergi, Nak, sayang. Ayo, Nak. Pergi, sayang. Ah, sayang mau menyanyi apa menyonyo? Hah? Eh, kurang ajar. kayaknya ke sini pinter ya sayangnya. Ya. Ayo, ayo. Ayo, Beli. Kamu gitu. Aji. Aji. Yéh! Cai. Aji pada salah kerja di bengkel, nah. Aja gitu. Dobrak ke pinggir, Aji. Pak, kebetulan saja, Pak. Cepat, Pak, cepat. Ben gitu. Injak kamu apa, Jo? Lu, gitu, udah. Ini YouTube apa view? Sira pesené panyubingané cara layang pegat. Swastiastu, halo. Wéh, jema. Siapa namanya? What's your name? Ada bawa jenang Mister Kipli itu. Nanti follow, follow Instagram oke ya. Eh, ya, Ibu. Suksma sayangnya dari mana? Dari mana? Uling dija. Hah? Apa? Sayang dari mana? Tepuk tangan ya buat pengibingnya. Ada cara layang pegat. Ada bensin, cang, cek, cek, nyah, cara orang nyebut nih. dadi barong kan, ada potong cara bola pingpong. Nyoh, cang sebenarnya lagi. Nyoh, cang nyak beling, cang ini tanggung jawab. Siapa? Apa nih? Anu, macam no, kan? Ini nak kalau nak, lu ngasur lagi aku kawangi bang, wis merere. Enten, nggih, Bu. Jero mangku. Saya ada pegang bom air, jero mangku. Hah? Ada? Yang rasa coklat nih. Ini rasa apa? Ini rasa apa? Ada air mineral. Jenengnya. Oh. Madé Rai tua pirengang. Déwa Ratu. Eh. Ya, lagi, nah.